Hai ripengrang, changsatai rimchaksotaia gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alde anga Saridam Volgop Community Fishery Nangapha East Garo Hills-ni update-ko ra·baenga. Ian minggittam uamang organizer-rang update ka·aha. Dakemina update-de ian ong·enga ripengrang. Uana skang anga na·simango ia update-ko knatna skang anga na·simangna mol·molatna sikenga, na·simangoni saoba subscribe ka·kuja ong·ode, gital mande ong·genchim ong·a ong·ode, subscribe ka·bo, like, share ka·bo, comment ka·bo channel-ko. Indakemina da·o an·ching update-ko niangskana ripengrang. Ian skanggipa update-de entry fee 2500 with one lucky draw ticket free. Indakemina iano 2500 entry fees baksa kingsa lucky draw free on·enga ripengrang. Indakemina gnigipa update ong·enga lucky draw. Iano ticket kingsako skang gitcham 50 dakechim, indakemina first prize-naba komiachim, indiba da·o iako update ka·aha. Lucky draw-na ticket, per ticket 100, indakemina first prize 50000, second prize 30000, third prize 20000, fourth prize 10000, indake fifth prize 5000. Iano lucky draw-koba update ka·ahane ripengrang. Na·simang skangni gitcham jekon uamang lucky draw tariahachim, uamang baksa ia dingtangaha. Indakemina iano amount-rangko bang·dape on·aha. Indakemina iachi da·o minggipin update-ko niangskana, gittamgipa update ong·aha ian Songsak to Mendi Road. Iano location-koba iano on·atenga, Songsak to Mendi Road. Indakemina ripengrang, ian tarikde 6 April 2024, time-de 9 bajioni 2 bajiona. Ripengrang, prize-rangde ian first prize-de lak 4. Iano anga changsatai na·simangna saoba meja video angni upload ka·gipako saobarang nikkuja ong·ode iano anga agantaitenga na·simangna. First prize-de lak 4, second prize lak 2, third prize lak 1, fourth prize 50000, fifth prize 50000, sixth prize 40000, seventh prize 40000, eighth prize 40000. Iano prize-rangde namen namnamahane ripengrang. Iachi Group A, Group B, Group C dake donga. Group A consolation ong·aha 30000 dake sakbongana. Group B 20000 dake sakbongana. Group C 10000 dake mingna sak 50-na dongane ripengrang. Iano sak 50-na donga. Iano prize-rangde namen namnamaha. Dakemina ripengrang, na·simang da·o ia screen-o nikenga contact number. For more details, contact. Iano contact number ge·gittamko on·aha. Ia contact number ge·gittamo na·simang maikoba talbate ma·sina sikenchim ong·a ong·ode, na·simang contact ka·na gita man·aigen. Na·simang call ka·e mingna, na·simang contact ka·ebo ia contact number ge·gittamone ripengrang. Dakemina na·simangoni da·o maiba dingtang update ong·a ong·ode na·simang niksona gita man·aigen aro anga na·simangna uiataigen ripengrang. Indake re·baenggipa video aro gipin video-rangko niangskana, indake nisoenggipa sakantiko mitelbea, mitela.